Herkese merhabalar. Bu videomu şu an Staten Island'dan çekiyorum size. Staten Island'dan vapurla Manhattan'a geçeceğim. Öğlen bu tarafa geçtim Staten Island'da. Video çekemedim. Yoğundum. Dönüşte çekmek istiyorum. Bakın burası Staten Island'ın ferry iskelesi. Vapur iskelesi. Bu Staten Island vapuru ücretsiz. Ücret vermeden Manhattan'a gidip gelebiliyorsunuz. Bu vapurla. Bakın insanlar sıraya girdi. Şu vapura bineceğiz birazdan. Karşıda da Manhattan. Staten Island vapurunun güzel yanı gelirken veya dönerken Özgürlük heykelini görebiliyorsunuz. Sağ tarafınızda kalıyor. Bu videodan çekeceğim inşallah dönüşte. Özgürlük Anıtı'nın yanındayken size de göstereceğim. Dediğim gibi ücretsiz burası. Turistler özellikle bu botu kullanmaya bayılıyorlar. Bu şekilde. Şimdi vapura biniliyor. Bakın Manhattan karşıda. Ben arka tarafa gideceğim. Bu vapur söylediğim gibi ücretsiz. Bugün 2 Temmuz 2019 Salı günü. Arada bir salepçi geliyor. Salep satıyorlar burada. Dermişim. Yok salep yok. Çay yok. Vapurun kenarlarında İstanbul'daki vapurlar gibi oturma yeri yok. Sadece arka tarafında boşluklar var. Vapuru. Gördüğünüz gibi bu tarafa doğru Manhattan'a doğru gideceğiz. Manhattan karşıda. Birazdan size Özgürlük Anıtı'nda çekeceğim. Özgürlük Anıtı'da bakın tam şurada karşıda görünmüyor. Ufak kalıyor ama. Nerede? Şurada bakın tam ortada gözüküyor bir tane. Bir yakından çekeceğim size. Çok rüzgar var arkadaşlar. Ama çekeyim. Bakın şu taraf, sağ taraf Manhattan. Gördüğünüz gibi Dünya Ticaret Merkezi var. Sol taraf ise New Jersey. Özgürlük Anıtı da şurada gördüğünüz gibi. Karşıda duruyor. Biraz daha yakınlaşabilirsek Özgürlük Anıtı'na yakından çekeceğim ama sanırım dönüşte çok yakından geçmiyor. Biraz daha yakınlaştık. Özgürlük Anıtı'na. Ünlü Amerikan Özgürlük Anıtı. Önde binlerce turist ziyaret ediyor. İçine girebiliyorsunuz Özgürlük Anıtı'nın. Ama bildiğim kadarıyla aylar öncesinden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. $150 civarında bir bilet ücreti var. İnsanlar deli oluyorlar bunun için. Manhattan'a geldik. Karşı Manhattan. New Jersey.
Manhattan. Karşıda bakın gördüğünüz Brooklyn Bridge var. Arkasında Manhattan Bridge. Şu ortada gördüğünüz bina Birleşmiş Milletler binası. Şu karşıda gördüğünüz yer Brooklyn. Bir de şu feribot iskelesine birazdan yanaşacağız. Staten Island feribot iskelesi. Dediğim gibi bu feribot ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde Staten Island'a gidip geri gelebiliyorsunuz. Bu yolculuğumuzda burada bitti. Burası Manhattan'dan Staten Island'a giden istasyonun girişi. Staten Island Ferry yazıyor. Manhattan'a geldik. Hemen inişte geldikten sonra burada metro istasyonu var. Buradan hemen metroya binip istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Manhattan'a dağılabiliyorsunuz. Manhattan'ın gökdelenlerin arasında. Durum bu şekilde arkadaşlar. Staten Island'a bu şekilde feribotla gidebiliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Have a good one.